Lærdómur 1 að elda saman. Bacon, pasta og ostur hljóma framkvæmanlegt. Hvernig eldar þú baconið? Ég vil yfirleitt frekar baka það í ofninum. Það reynist stökkt og jafnt soðið. Þetta er frábær aðferð. Það losar einnig helluborðið fyrir önnur innihaldsefni. Nákvæmlega. Á meðan baconið eldar get ég útbúið pasta og ostasósuna. Hvers konar ost finnst þér gaman að nota í þennan rétt? Ég elska blöndu af cheddar og mozzarella. Það bætir við frábæru bragði og kremleika. Það hljómar ljúfengt. Ég get nú þegar ímyndað mér hversu bragðgott það verður. Já, og það er fljótleg máltíð til að undirbúa, fullkomin fyrir annasamt kvöld. Við skulum elda það saman einhvern tíma. Ég vil læra leyndarmál þitt til að gera það sérstakt. Lexía 2, tilfinningaleg sólsetur. Það er ótrúlegt hvernig einföld sólarupprás eða sólsetur getur kallað fram svo djúpar tilfinningar. Alveg. Þessar stundir í náttúrunni geta látið okkur líða svo tengt og lifandi. Já, litirnir og hvernig ljósið breytist geta verið rífandi. Það er eins og heimurinn staldraði sig í smástund, sem gerir okkur kleift að endurspegla og meta. Ég finn mig oft glataður í hugsun meðan ég horfi á himininn umbreytast. Ég líka. Það er fullkomin tími til að hugsa drauma okkar og vonir. Náttúran hefur leið til að jartengja okkur og minna okkur á fegurð lífsins. Nákvæmlega. Við skulum gera það að benda á að horfa á fleiri sólsetur og sólsetur saman. Það hljómar dásamlega þessum augnablikum er ætlað að deila og þykja væntum. Lærdómur 3, ferðavali. Þú gætir íhuga að taka lestina. Það er falleg leið til að ferðast. Er þetta hraðari en rútan? Mig langar að hámarka tíma minn. Almennt geta lestir verið fljótari, sérstaklega ef þær hafa færi viðkomur á leiðinni. Það er gott að vita. Ég þakka líka þægindi lestarferða. Já, þú getur hreyft þig meira frjálst og notið ferðarinnar. Auk þess er eitthvað nostalgískt við lestarferðir sem ég elska virkilega. Nákvæmlega þeir leyfa oft fallegt útsýni sem þú gætir mist af í strætó. Við skulum athuga tímaætlanirnar og sjá hvaða valkostur hentar áætlunum okkar best. Hljómar eins áætlun. Ég er spenntur að sjá hvert ferðin tekur okkur. Lexía 4, ökukennsla. Lærdómur er mjög góður. Ami lærir hvernig á að keyra og það er dýrmæt kunnátta. Alveg. Að fá ökuskírteini opnar svo mörg tækifæri til sjálfstæðis. Já, og það gefur henni frelsi til að skora nýja staði á eigin forsendum. Ég man hversu kvíðin ég var á ökukennslunni minni, en það var þess virði. Það er algengt. Það þarf æfingar til að byggja upp sjálfstraust á bakvið Þegar hún stýri. fær leyfi mun hún finna fyrir mikilli afrekstilfinningu. Örugglega þetta er tímamót sem mörgum þykir væntum. Við skulum styðja hana í gegnum þessa ferð. Að hafa hvatningu skiptir máli. Ég er sammála. Hér er til að fagna velgengni hennar þegar hún fær loksins leyfi sitt. Lexía 5, hjartaskoðun. Hann hlustaði á hjarta mitt og það var alveg reynsla. Ég hélt aldrei að það myndi líða svo Það persónulegt. hljómar forvitnilegt. Hvað sagði hann eftir að hafa hlustað á hjartslátt þinn? Hann lét mig hósta til að fá betra hljóð, sem var óvænt en samt skemmtileg. Það er áhugavert hvernig læknar hafa svona einstaka aðferðir til að tryggja að allt gangi vel. Já, hann spurði mig líka nokkura spurninga lífstíl minn og einhver einkenni sem ég gæti hafa fundið fyrir.
Þessar spurningar eru mikilvægar þar sem þær hjálpa honum að skilja heilsu mína betur. Nákvæmlega, það ótrúlegt hversu mikla innsýn maður getur öðlast af því einfaldlega að hlusta af hjarta. Það undirstrikar sannarlega mikilvægi reglulegra skoðana til að viðhalda góðri heilsu. Ég fór að finna fyrir fullvissu og meðvitaði mikilvægi þess að hlusta á líkama minn. Lexía 6, fjölskylduskuldabréf. Þegar það kemur að fjölskyldu sonur svo mikils virði fyrir móður sína, að faðir fyrir son sinn. Alveg, djúpstæð þessi tengsl. sambönd móta hver við erum og hafa áhrif á líf okkar á ótal vegu. Þú verður að ákveða hvenær samviska mannsins prófuð. Það getur leitt í ljós mikið persónu hans. Já, siðferðisleg vandamál draga oft fram það besta eða versta hjá fólki, það ekki? Þeir gera það hvernig við breytumst við áskorunum sem skilgreinir okkur sannarlega. Og þær upplifanir geta styrkt fjölskyldutengsl og kennt okkur dýrmæta lærdóm á leiðinni. Nákvæmlega í gegnum upphlaup og hæðir getur stuðningur fjölskyldunar verið ótrúlega öflugur. Ég tel að hlúa að þessum samböndum sé nauðsynlegt fyrir tilfinningalega líðan okkar. Jæja sagt, það mikilvægt að þykja vænt og fjárfesta í fjölskyldutengingum okkar. Lexía 7, komu í París. Það var alveg svekkjandi hvað gerðist þegar ég kom til Parísar. Allt virtist fara úrskeiðis í einu. Það hljómar streituvaldandi. Hvað gerðist nákvæmlega til að gera komu þína svona óskipulega? Farangurinn minn týndist og ég hafði ekki hugmynd hvernig ég ætti að sigla flugvélin án þess. Ó nei, það hlýtur að hafa verið yfirþyrmandi, sérstaklega í nýrri borg. Já, ég fann fyrir stilla og kvíða, en ég reyndi að halda ró sinni og reikna hlutina á. Það frábært viðhorf til að hafa. Að vera jákvæður í erfiðum aðstæðum getur skipt miklu máli. Að lokum tókst mér að fá smá hjálp frá starfsfólki flugvallarins sem létti áhyggjur mína. Það gott að heyra að þú fundir aðstoð. Fólk getur verið ótrúlega hjálpsamlegt þegar þú spyrð. Örugglega, þegar ég kom á hótelið mitt byrjaði ég að slaka á og njóta fallegu borgarinnar. Lexía 8, samfélagstengingar. Innan samfélagsins sá hann það sem nauðsynlegt að halda sambandi. Það jafn mikilvægt í dag. Alveg, að byggja upp sterk tengsl hjálpar öllum að finna fyrir stuttum og metnum. Þegar við einangrum okkur missum við af auðlegð samfélagslífsins. Já, að vera þáttakandi í hverfunum okkar getur leitt til yndislegra vinátta og tækifæra. Það líka gagnlegt fyrir andlega líðan okkar. Félagsleg tengsl nauðsynleg fyrir hamingju. Nákvæmlega, að taka þátt í öðrum getur skapað tilfinningu tilheyrslu og tilgang. Ég held að við ættum að taka þátt í viðburðum á staðnum til að styrkja þau tengsl enn frekar. Það frábær hugmynd. Við skulum leita að samkomum í samfélaginu, þar sem við getum kynnst nýju fólki. Já, það komin tími til að taka mikilvægi samfélagsins í lífi okkar. Lexía 9, áhyggjur af peningum. Hæ, hefur þú einhvern tíma áhyggjur af peningum? Já, það algengt áhyggjuefni fyrir marga, sérstaklega með hækkandi kostnaði alls staðar. Ég skil alveg. Að stjórna fjármálum getur stundum verið ansi krefjandi. Það getur virkilega. Ég finn mig oft að gera fjárhagsáætlun til að tryggja að ég haldi mér á réttan kjöl. Það klár nálgun. Að halda fjárhagsáætlun getur hjálpað þér að finna meiri stjórn. Nákvæmlega. Ég reyni að spara aðeins í hverjum mánuði fyrir neyðarástand, bara ef til vill.
Þetta skynsamleg stefna að hafa öryggisnet getur veitt hugarró. Já, og það líka mikilvægt að finna leiðir til að njóta lífsins án þess að hafa of mikið útgjöld. Ég sammála að jafna sparnað og útgjöld getur verið erfiður, en það nauðsynlegt. Lexía 10, andstæður. Andstæða svarts hvít og andstæða hamingjusamra sorglegt. Það heillandi hvernig andstæður skilgreina skilning okkar. Alveg, það áhugavert hvernig andstæður geta aukið skynjun okkar á tilfinningum og litum. Ef ég á gangstæðri hlið herbergisins, gefur það annað sjónarhorn á hvað að gerast. Já, fjarlægð getur breytt því hvernig við lítum á aðstæður, bæði bókstaflega og óeiginlega. Það áminning að samhengi skiptir sköpum við að skilja reynslu okkar. Nákvæmlega, við þurfum oft að huga að mismunandi sjónarmiðum til að fá fyllri mynd. Ég elska hvernig að kanna andstæður geta leitt til dýpri samtala lífið. Ég líka, það opnar dyrnar fyrir skilning og samkennd gagnvart öðrum. Við skulum halda áfram að ræða þessar hugmyndir. Það uppljóstrandi að kanna svona efni saman. Lexía 11, markaðsaðferðir. Þegar kemur að markaðsaðferðum mun við samt nota nokkrar hefðbundnar aðferðir en stafrænt verður í brennidepli okkar. Það skynsamlegt. Stafræn markaðssetning býður upp á svo mörg tækifæri til að ná til breiðari markhóps. Nákvæmlega netvettvangar gera ráð fyrir markvissum herferðum sem geta verið mjög árangursríkar. Og hæfileikinn til að greina gögn hjálpar til við að betrumbæta aðferðir okkar til að ná betri árangri. Já, það heillandi hvernig tæknin hefur umbreytt markaðslandslaginu. Ég tel að aðlögun að þessum breytingum sé nauðsynleg til að halda máli í greininni. Alveg, við þurfum stöðugt að læra og þróa aðferðir okkar. Við skulum kanna nýjustu þróunina og sjá hvernig við getum innleitt þær í stefnu okkar. Frábær hugmynd, að halda á undan ferlinum mun gagnast viðleitni okkar veruleika. Lexía 12, gefandi áskoranir. Það hljómar krefjandi, en það getur verið gefandi og eignandi á sama tíma. Alveg, að taka á móti áskorunum getur leitt til persónulegs vaxtar og nýrra reynslu. Ég trúi því að stíga út úr þægindasvæðum okkar sé þar. Sannarlega möguleika Að horfast í augu við erfiðleika kennir okkur oft seiglu og aðlögunarhæfni. Það áhugavert hvernig áskoranir geta leitt í ljós styrkleika sem við vissum ekki að við hefðum. Þessar stundir við að sigrast á hindrunum geta verið ótrúlega fullnægjandi. Við skulum hvetja hvert annað til að taka á okkur nýjar áskoranir þegar þær koma. Örugglega, saman getum við stutt hvert annað í gegnum upplaup og hæðir. Ég hlakka til ævintýranna sem bíða okkar. Lexía 13, að læra ensku. Hefur þú heyrt forritið sem býður upp á 12 klukkustundir af ensku hlustunaræfingu meðan þú sefur? Já, ég hef lesið að það sé hannað til að hjálpa nemendum að gleypa tungumálið ómeðvitað. Það hljómar heillandi, ímyndaðu þér að vakna með bættri enskukunnáttu án þess þó að reyna. Nákvæmlega, að hlusta á meðan þú sofnar gæti verið skemmtileg og árangursrík leið til að auka nám. Ég velti því fyrir mér hversu vel það virkar. Það væri áhugavert að sjá árangurinn. Já, að sameina óbeitt nám með virku námi gæti skapað öflug áhrif. Við skulum reyna það og sjá hvernig það
hefur áhrif á Ég er tungumálakunnáttu spenntur okkar fyrir með þessu. tímanum. Það gæti verið leikjaskipti fyrir enskukennsluferðina okkar. Örugglega, hér til að taka tungumálakunnáttu okkar á næsta stig saman. Lexía 14, útiævintýri. Ég elska tilfinninguna vindinn í hárinu á mér þegar ég úti. Það endurnærandi. Alveg, að vera úti getur verið svo hressandi, sérstaklega á sólríkum degi. Já, náttúran hefur leið til að upphefja anda okkar og orka okkur. Ég er alveg sammála. Það er eitthvað töfrandi við að tengjast útihúsi. Hvort sem það gönguferðir, hjólreiðar eða einfaldlega að ganga í garðinum, þá finnst þetta allt Nákvæmlega. yndislegt. Hver útivist færir sína tilfinningu fyrir ævintýri og gleði. Við skulum skipuleggja dag til að skoða nýja slóð saman. Það væri spennandi upplifun. Það hljómar fullkomlega. Ég get ekki beðið eftir að finna fyrir þessum hraða fersku lofti og frelsi. Hér til mörg fleiri útiævintýri uppfull af hlátri og könnu. Lexía 15, bragðleg framlög. Það spennandi að hugsa bragðið sem við getum búið til með framlagi allra. Alveg. Hver einstaklingur kemur með eitthvað einstakt á borðið sem eykur heildarupplifunina. Hversu margir að koma, við vegur, því meira, því gleðilegra. Ég tel að við höfum 10 staðfest og það ætti að vera frábær samkoma. Það hljómar fullkomlega með svo mörgum fjölbreyttum smekkmunum við fá frábæra úrval af réttum. Já, ég elska hvernig það að deila mat getur skapað tengingar og neista samtöl. Nákvæmlega, það falleg leið til að fagna samfélagi og vináttu með bragði. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvað allir ákveða að koma með. Það kemur yndislega á óvart. Við skulum passa upp á að samræma svo við endum ekki með ómarga svipaða rétti. Lexía 16, markaðsóskir. Hvað með óskir markmarkarins okkar? Ég held að sé nauðsynlegt að skilja þau að fullu. Þeir kjósa örugglega vistvæna og hagkvæma valkosti. Það er orðið veruleg þróun. Já, sjálfbærni lykillinn fyrir marga neytendur í dag. Þeir vilja líða vel með kaupin sín. Alveg. Fólk að verða meðvitaðri umhverfisáhrif valsins. Það frábært að sjá svona breytingu átt að ábyrgum kaupum. Það samræmis gildum okkar. Nákvæmlega. Við ættum að leggja áherslu á vönduð efni sem eru bæði hagkvæm og vistvæn. Við skulum hugarflýga nokkrar hugmyndir sem koma til móts við þessar óskir en viðhalda stöðum okkar. Ég held að það muni setja okkur í sundur á markaðnum og laða að tryggan viðskiptavinahóp. Já, að búa til vörur sem enduróma gildi þeirra getur leitt til langtíma velgengni. Lexía 17, lífskjör. Það heillandi að ræða hvernig lífskjör á Englandi hafa batnað síðan 1800. Reyndar, framfarir í tækni og heilbrigðisþjónustu hafa haft veruleg áhrif. Já, og það áhugavert að hugsa hvernig daglegt líf fólks hefur breyst í aldanna rás. Fyrir víst, afi Snow fór ekki langt í skóla, en hann vann hörðum höndum að því að sjá fyrir fjölskyldu sinni. Það sagt menntun var ekki eins aðgengileg þá og margir treystu á hagnýta fæni í staðinn. Það hvetjandi að sjá hversu langt samfélagið komið hvað varðar menntunarmöguleika.
Alveg aðgangur að menntun hefur opnað dyr fyrir marga sem áður höfðu takmarkaða möguleika. Það er áminning mikilvægi stöðugra umbóta og leitast við framfarir. Já, og það er spennandi að hugsa hvernig komandi kynslóðir munu halda áfram að byggja á þessum grunni. Lexía 18, að halda sig við markmið. Ég held að það sé auðveldara að halda sig við rútínu þegar maður hefur ákveðin markmið í huga. Örugglega, að hafa skýr markmið gerir ferðalagið meira aðgengilegt. Ég ætti að prófa það, kannski að setja minni áfangamyndi hjálpa mér að halda einbeitingu. Það er frábær hugmynd. Að brjóta hlutina niður getur gert ferlið minna yfirþyrmandi. Hversu langan tíma tekur venjulega að sjá framfari með slíkum markmiðum? Það getur verið breytilegt, en samræmi er lykillinn. Jafnvel litlar breytingar geta leitt til verulegra niðurstaðna með tímanum. Það er skynsamlegt, ég mun reyna að vera þolinmóður og fagna litlum sigri á leiðinni. Já, að þakka ferðalagið er jafn mikilvægt og að ná áfangastað. Mér finnst meira áhugasamur bara að tala þetta. Það er kominn tími til að grípa til aðgerða. Lexía 19, aðgengi í lífinu. Það er spennandi tími til að vera á lífi, sérstaklega þegar hlutirnir verða aðgengilegi. Alveg, framfarir í tækni og vitund eru að gera lífið auðveldara fyrir marga. Já, allt frá samgöndum menntunar, það er svo margar endurbætur að gerast. Það er dásamlegt að sjá hvernig innlifun er að verða forgangsverkefni í samfélaginu. Nákvæmlega allir eiga skilið jöfn tækifæri og við erum að komast að því markmiði. Ég elska hvernig frumkvæði samfélagsins eru líka að gegna hlutverki í þessari umbreytingu. Já, grasrótarviðleitni getur vakið verulegar breytingar og hvatt aðra til að taka þátt. Við skulum halda áfram að styðja þessar hreyfingar. Það skiptir sköpum fyrir bjartari framtíð. Ég er alveg sammála að saman getum við stuðlað aðgengilegri og aðgengileg heimi. Lexía 20, efni í kennslustofunni. Sumir flokkar geta þurft sérstakt efni, en flestir þurfa bara grunnbyrðir. Það er satt. Að hafa meginatriðin getur skipt öllu máli í námsreynslu nemandans. Já, hlutir eins og minnisbækur, pennar og kennslubækur eru grundvöllur fyrir hvaða bekk sem. Og það er mikilvægt að tryggja að hver nemandi hafi aðgang að þessum grunnatriðum. Nákvæmlega skólar eiga að veita þeim sem þurfa stuðning til að skapa jafnt námsumhverfi. Ég elska hvernig samfélagsforrit stíga oft inn til að hjálpa til við að veita nemendum það sem þeir þurfa. Já, það er hvetjandi að sjá hvernig fólk kemur saman til að styðja við menntun. Við skulum hugsa leiðir sem við getum stuðlað að þessari viðleitni í okkar eigin samfélagi. Ég er borð, sérhver smá hluti hjálpar til við að gera menntun aðgengilegi fyrir alla. Lexía 21, grípandi efni. Já, mér fannst þetta alveg áhugavert. Það er svo mikið að ræða þetta efni. Hverjar eru hugsanir þínar efnið? Ég vil gjarnan heyra sjónarmið þitt. Ég held að það varpi ljósi á nokkur mikilvæg atriði sem þurfa meiri athygli í okkar samfélagi. Alveg. Mikilvægt er að taka þátt í samtölum sem geta leitt til jákvæðra breytinga. Ég er sammála að vekja athygli á þessum efnum getur hvatt aðra til að grípa til aðgerða. Já, og það getur ryðja brautina fyrir nýstárlegar lausnir á flóknum vandamálum. Ég end að kanna þetta frekar og sjá hvernig við getum stuðlað að umræðunni. Við skulum halda skriðþunga áfram,
Að deila hugmyndum lykillinn að framförum. Saman getum við sparað þroskandi samtöl sem óma áhorfendum okkar. Lexía 22, fegurð náttúrunnar. Villidýr henta venjulega ekki til búskapar. Hins vegar þau til valin staðir til að eyða sumarfrí. Það satt. Friðlandið og dýralífsgarðar geta boðið upp á stórkostlega upplifun. Já, að vera umkringdur náttúrunni veitir hressandi flótta frá daglegu lífi. Það ótrúlegt hvernig villt dýr stuðla að fegurð náttúrulegra búsvæða sinna. Alveg að fylgjast með þeim í umhverfi sínu getur verið bæði spennandi og fræðandi. Ég elska hugmyndina að eyða tíma utandyra, tengja við náttúruna og læra dýralíf. Það dásamleg leið til að meta vistkerfin sem styðja þessi dýr. Auk þess hvetur það náttúruverndarviðleitni til að vernda þessa fallegu staði. Já, við skulum leggja ferð í dýralíf helgidóm. Það væri eftirminnileg upplifun. Lexía 23, að kanna Evrópu. Ég að íhuga að ferðast til Evrópu. Það svo mikið mega sögur Það að hljómar skoða. frábærlega. Evrópa rík af menningu og sögulegum kennileitum. Mig hefur alltaf langað til að sjá staði eins og Colosseum og Eiffelturnin. Þær helgimyndar. Hver borg hefur sína einstöku sögu til að segja í gegnum arkitektúr sinn. Nákvæmlega, það væri ótrúlegt að ganga fornar götur og finna fyrir sögu þeirra. Auk þess gera maturinn og staðbundnir siðar hvern áfangastað enn sérstaka. Ég sammála að upplifa mismunandi menningarheima getur verið svo aukandi og augnayndi. Við skulum byrja að skipuleggja smáatriðin. Ég get hjálpað til við rannsóknina ef þú vilt. Það væri frábært, saman getum við búið til óleymanlega ferðaáætlun. Lexía 24, þægileg val. Þegar hugar hvað að kaupa nauðsynlegt að einbeita sér að þægindum áður en þú kaupir þau. Örugglega. Þægindi mjög mikilvæg, sérstaklega fyrir hversdagslega hluti. Já, hvort sem það fatnaður, húsgögn eða jafnvel tækni, þægindi geta aukið líf okkar. Ég sammála. Stundum auðvelt að líta framhjá þægindum fyrir sakir stíls. Nákvæmlega finna jafnvægi milli fagurfræði og þæginda lykillinn. Við skulum gera lista yfir hluti sem við þurfum og halda þægindi sem forgangsverkefni okkar. Þetta hljómar eins og klár áætlun. Ég vil tryggja að val mitt hagnýtt og skemmtilegt. Já, fjárfesta í þægindum getur leitt til hamingjusamari hversdagslegra reynslu. Saman getum við tekið upplýstar ákvarðanir sem sannarlega uppfylla þarfir okkar. Lexía 25, auðmýkt yfir hroka. Það mikilvægt að nálgast lífið með anda auðmýktar í stað þess hroka sem svo oft rakin til mín. Ég alveg sammála. Auðmýkt gerir okkur kleift að tengjast öðrum á dýpri stigi. Nákvæmlega þegar við auðmjúk við opnari fyrir því að læra og vaxa af reynslu okkar. Já, og það hjálpar til við að byggja upp ósvikin sambönd sem byggjast á virðingu og skilningi. Ég held að margir rugli sjálfstrausti saman við hroka, en þeir allt öðruvísi. Það satt. Sjálfstraust getur hvatt, en hroka hefur tilhneigingu til að firra aðra. Þetta snýst allt að finna það jafnvægi þar sem við getum verið stolt af okkur sjálfum án þess að vera monsandi. Alveg. Að faðma auðmýkt getur leitt til fullnægjandi og innihaldsríkara lífs.
Við skulum hvetja hvert annað til að æfa örmygt í daglegum samskiptum okkar. Lexía 26, vökvun fyrir gönguferðir. Vatn fyrir gönguferðir fullkomið. Ég hlakka mjög mikið til að vera vökva í ævintýrinu okkar. Alveg, rétt vökva lykillinn að því að njóta hvers kyns útiveru. Ég sammála, þegar við höfum nóg vatn eykur það orkustig okkar og heldur okkur hressu. Já, og það getur líka komið í veg fyrir þreytu og hjálpað okkur að viðhalda fókus á slóðinni. Ertu búinn að pakka vatnsflöskunum þínum ennþá? Ég vil sjá til þess að við höfum nóg. Ég hef. Ég innihélt einnig nokkra saltatöflur til að bæta við vatnið okkar fyrir auka orku. Það frábær hugmynd. Það mun hjálpa til við að bæta við það sem við töpum í gönguferðir. Nákvæmlega. Ég get ekki beðið eftir að skoða fallega landslagið meðan ég vökvaður. Ég líka, þetta verður ógleymanleg upplifun í náttúrunni. Lexía 27, æfingarvenja. Hversu oft æfir þú í hverri viku? Ég stefni á að minnsta kosti 5 daga vikuna. Það áhrifamikið. Ég reyni að vera virk líka, en ég á stundum í erfiðleikum með að viðhalda stöðugri rútínu. Ég skil, það getur verið krefjandi að finna tíma, sérstaklega með upptekinni áætlun. Já, en ég hef tekið eftir því að þegar ég geri það að forgangi líður mér miklu betur í heildina litið. Það svo satt, regluleg hreyfing eykur skapið okkar og orkuveruleika. Ég hef verið að reyna að fella mismunandi gerðir af æfingu til að halda hlutunum áhugaverðum. Þetta frábær stefna. Að blanda því í getur komið í veg fyrir leiðindi og innir mismunandi vöðvahópa. Alveg. Ég held að ég muni taka þátt í nýjum líkamsræktarkennslu til að bæta við einhverju fjölbreytni við rútínuna mína. Þetta hljómar eins og skemmtileg hugmynd. Við skulum hvetja hvert annað til að halda okkur við líkamsræktarmarkmið okkar. Lexía 28, helgaferð. Hei, ég var að hugsa að fara í stutta ferð helgina. Einhverja tillögur? Þetta hljómar eins og frábær hugmynd. Hvernig væri að heimsækja nálæga strönd eða gönguleið? Báðir valkostir hljóma landi. Ég gæti notað smá tíma úti til að slaka á. Já, ferska loftið og fallegt landslag yrði hressandi eftir annasama viku. Ég elska líka hugmyndina að skoða nýjan stað, jafnvel þótt það sé bara fyrir einn dag. Nákvæmlega. Stundum getur fljótleg ferð endurnært andan okkar. Ertu með einhverja sérstaka staðsetningu í huga sem þú myndir mæla með? Það yndislegur þjóðgarður ekki langt héðan sem hefur töfrandi útsýni og gönguleiðir. Það hljómar fullkomlega. Við skulum athuga veðrið og skipuleggja ævintýri okkar. Lexía 29, markaðsævintýri. Markaðir á staðnum ótrúlegir, það ekki? Já, þeir hafa svo lifandi andrúmsloft fyllt með ferskum afurðum og einstökum vörum. Ég elska hvernig hver markaður hefur sinn karakter og endurspeglar staðbundna menningu og samfélag. Alveg. Það frábær leið til að styðja bændur og handverksmenn á staðnum. Auk þess gerir fjölbreytni matvæla og handverks sem í boði alltaf spennandi upplifun. Já, ég hef gaman af því að uppgötva nýtt hráefni og prófa mismunandi uppskriftir. Hefur þú farið á markaðinn í miðbænum? Ég heyri að það hafi ótrúlega söluaðila. Ég hef. Úrvalið af lífrænum ávöxtum og handsmíðum vörum sannarlega áhrifamikið. Við skulum skipuleggja heimsókn saman fljótlega. Ég vil gjarnan kanna það með þér. Lexía 30, útivist.
Hvaða aðra starfsemi gerðirðu undanfari? Jæja, ég fór í gönguferðir í töfrandi fjöllum síðustu helgi og það var hrífandi. Það hljómar ótrúlega, útsýnið hlýtur að hafa verið ótrúlegt þaðan. Þeir voru virkilega. Að standa í hámarki fannst mér ég vera svo tengdur náttúrunni. Ég get ímyndað mér, gönguferðir eru svo frábær leið til að hreinsa hugann og njóta útiveruna. Já, og það er líka gefandi að ögra sjálfu mér líkamlega. Hefur þú uppgötvað einhverjar uppáhalds gönguleiðir sem þú myndir mæla með? Alveg, það er slóð sem leiðir að fallegum fossi, það er nauðsynlegt að sjá. Ég vil gjarnan athuga það, við skulum skipuleggja gönguferð saman fljótlega. Lexía 31, hollt mataræði. Að draga úr neyslu óunnum matvælum er frábært markmið. Alveg, ég hef verið að elda máltíðir heima oftar til að einbeita mér að fersku hráefni. Það er frábært, að elda heima gerir þér kleift að stjórna því sem fer í máltíðir þínar. Já, og það er líka skemmtileg leið til að gera tilraunir með mismunandi bragði og uppskriftir. Ég er sammála að undirbúa eigin máltíðir getur verið svo gefandi og heilbrigðara í heildina litið. Auk þess er það frábær leið til að taka fjölskyldu og vini þátt í eldunarferlinu. Örugglega, að deila máltíðum getur skapað frábærar minningar og tengingar. Ég held að við ættum að hafa matreiðslukvöld fljótlega til að prófa nokkrar nýjar uppskriftir saman. Það hljómar fullkomlega, við skulum leggja þetta út og hafa dýrindi skemmtun í eldhúsinu. Lærdómur 32, mikilvægi svefns. Að fá nægan svefn á hverju kvöldi skiptir sköpum fyrir almenna heilsu, heldurðu ekki? Góður punktur. Svefn getur haft veruleg áhrif á skap okkar, orkustig og framleiðni. Já, þegar við forgangsraðum svefni, höfum við tilhneigingu til að líða einbettari og vakandi á daginn. Nákvæmlega. Ég reyni að setja reglulega svefnáætlun til að tryggja að ég fái góða hvíld. Þetta er klár nálgun samkvæmt getur raunverulega hjálpað til við að stjórna innri klukku líkamans. Ég hef líka komist að því að búa til afslappandi svefnrútínu hjálpar mér að sofna hraðar. Alveg, mikilvægt er að slaka niður og undirbúa hugann fyrir hvíld. Við skulum hvetja hvert annað til að viðhalda heilbrigðum svefnvenjum áfram. Já, hér er til að fá betri svefn og almenna vellíðan. Lexía 33, bókun hótelherbergi. Hæ, ég þarf að breyta herbergisbókun minni, geturðu hjálpað mér? Auðvitað, ég myndi vera fús til að aðstoða þig við það. Hvaða breytingar þarftu að gera? Mig langar að breyta innritunardegi mínum og mögulega uppfæra í stærra herbergi ef það er í boði. Ekkert vandamál. Leyfðu mér að athuga framboð fyrir þig og sjá hvaða möguleika við höfum. Þakka þér fyrir, ég þakka hjálp þína við að gera þessa aflökun. Það er ánægja mín. Ég mun tryggja að nýja bókun þín uppfylli þarfir þínar fullkomlega. Það hljómar frábærlega, ég hlakka til dvölminnar, sérstaklega með í fæsluna. Ég mun staðfesta allt innan skams og senda þér uppfærðar upplýsingar í tölvupósti. Fullkomið, ég hef klátur fyrir skjóta aðstoð þína. Það gerir skipulagningu svo miklu auðveldara. Lexía 34, að kanna strætóleiðir. Samþykkt, svo skulum við kynna okkur strætóleiðirnar í kvöld og skipuleggja ferðaáætlun okkar fyrir ferðina. Þetta hljómar eins og traust áætlun. Það er mikilvægt að þekkja bestu leiðirnar til að hámarka tíma okkar. Nákvæmlega, ég vil ganga úr skugga að við sjáum alla hápunkta án þess að sofa tíma í samgöngu. Örugglega.
Að skipuleggja fram í tíman mun hjálpa okkur að líða skipulagðari og minna stressuð á ferðalögum okkar. Já, og við getum fundið út hagkvæmustu leiðir til að komast frá einum stað til annars. Ég elska hvernig við getum sameinað gaman með snjallri skipulagningu. Það gerir ævintýrið enn betra. Fyrir víst, ég spenntur að skora allt og nýta upplifun okkar sem mest. Ég líka. Við skulum byrja að kortleggja ferðina okkar í kvöld. Ég get ekki beðið, þetta verður ógleymanleg ferð.